Tere tulemast kuulama podcasti Müüdid ja muinasjutud. Mina olen Helina Välb ning viin teid igal reedel erinevatesse maailma paikadesse, et tuua teieni sealseid muinasjutte, legende ja müüte. Head kuulamist! Täna jutustan sulle ühe vene muinasjutu sellisest tegelasest nagu Baba Yaga. Ja Baba Yaga on slaavi folklooris väga levinud tegelane. Arvatakse, et tegu on siis sellise õudse, koleda väljanägemisega nõiaga, kes oli inimsööja ja kelle liikumisvahendiks, kui me muidu nõidade liikumisvahendiks ütleme enamasti, kui me mõtleme nõia peale, tuleb meil kohe luud meelde, siis Baba Yaga reisis Uhmris ja Uhmri nuiaga siis andis endale hoogu. Ja tema elukoht oli tavaliselt kuskil sügaval metsa sees, kanajalgadest onnikeses siis. Ja slaavi kultuuris on ta väga populaarne selles suhtes, et vene muinasjuttudes me teame teda Baba Yagana, paljudes teistes sellistes lääneslaavi maades on tema nimetus Ježebaba. Ja kust see Baba Yaga nimi tuleb, see on tegelikult ka päris huvitav lugu, et see esimene osa, see Baba, arvatakse, et see tuleb sellest, kui see tähendab nagu ema ja see tuleb sellest, kui lapsed alles ei oska veel päris hästi rääkida ja need häälitsevad, et siis kuidas nagu see keeleliselt, kuidas nad oma emale siis annavad märku või kuidas nad oma ema kutsuvad, kui veel ei ole see keel nii hästi on ju välja kujunenud, et siis baba või mama. Ja vanavene keeles siis baba tähendas tegelikult ka siis ämma emandat, sellist võlurit nõida või siis ennustajat. Ja tänapäeva vene keele sõna babuška, mis siis tähendab vanaema, on ju, et see tegelikult sellest vanavene sõnast baba ongi tulnud. Ja tegelikult sarnane etümoloogiline lingvistiline areng on näha ka Poola ja Bulgaaria keeltes ja muudes sellistes suguluskeeltes. Aga Baba Yaga kohta on neid legende väga palju, neid lugusid väga palju. Tihti ongi tema siis, kui muinasjutudes on keegi paha tegelane, siis tema on tavaliselt üks nendest potentsiaalsetest pahattaridest, siis, kes üldiselt siis ikkagi tahab halba, tahab noori lapsi, tegelikult ka täiskasvanuid süüa. Ja meie tänases muinasjutus on just täpselt sama lugu, et tahab tema ühte väikest noort tüdrukukest ära süüa. Aga meie tänase muinasjutu on siis kirja pannud vene kirjanik, küllaltki kuulus kirjanik küll selliste semi-autobiograafiliste raamatute autor, aga kirja pannud ka hulga muinasjutte, Sergei Aksakov, kes sündis 18. sajandi lõpul 1791. aastal ja suri 1859. aastal. Ja näiteks huvitav fakt tema kohta on see, et näiteks üks kraater Merkuuri pinnal on tema järgi nime saanud. Aga tema sulest see tänane lugu siis ilmunud ongi. Mõnusat kuulamist! Elas kord mees, kellel oli armas tütar. Kurjale kasuemale aga mehe eelmisest abielust sündinud tütar ei meeldinud. Ta kiusas vaest last paljude kodutöödega ja soovis temast isegi salaja lahti saada. Ühel päeval läks mees kodust ära ja kasuema andis kasutütrele ülesande. Mine oma tädi, minu õe juurde ja palu talt pluusi õmblemiseks niiti ja nõela. Naise õde oli tegelikult Baba Yaga, hirmuäratav nõid. Tüdruk ei olnud aga rumal ja läks esmalt oma lihase tädi käest nõu küsima. Ilusad hommikut sulle, tädike, sõnas ta. Võõrasema saatis mu oma õe juurde niiti ja nõela laenama, et mulle pluusi õmmelda. Mida ma peaksin tegema? Tädi andis lahkesti õetütrele nõu. Mu kallis vennatütar, alustas ta.
teel võid sa kohata palju väljakutseid ja sul tuleb ehk Baaba ja Ka juurest põgeneda. Kui kohtad kassi, anna talle sinki, siis ei küünista ta sind. Kui koerad su peale hauguvad, viska neile värsket leiba, siis ei ründa sind nad. Kui jõuad aga kriuksuvate väravateni, vala nende hingedele õli, siis pääsed neist kergesti läbi. Kui pajupuoksad sind takistavad, seo neile külge pael, siis ei löö nad sulle vastu nägu. Tütarlaps lahkus tädi juurest, kõndis ja kõndis, kuni jõudis nõia elupaika. Hütis istus hirmu äratav nõid Baaba ja Ka ja ketras. Tere päevast, tädike, ütles väike tüdruk. Tere päevast, kullake, vastas nõid. Ema saatis mu niiti ja nõela laenama, et mulle pluusi õmmelda, selgitas tüdruk. Väga tore, ütles Baaba ja Ka. Istu veidikeseks siia minu juurde ja koo natukene kangast. Tüdruk istus kuulekalt telgede taha ja hakkas tööle. Baaba ja Ka läks aga oma teenianna juurde ja sosistas. Hakka ettevalmistusi tegema. Seda tüdrukut me tagasi koju ei luba. Tüdruku käest uuris aga magusalt. Kas sa kood, kallis õetütar? Kas sa kood, kullake? Koon, kallis tädike, vastas tüdruk. Koon. Ta oli aga nende vestlust pealt kuulnud ja mõtles, kuidas kurja saatust üle kavaldada. Kui Baaba ja Ka eemale läks, andis tüdruk kassile sinki ja küsis, kas on mingi pääsetee. Kass vastas, võta kamm ja rätik ning jookse. Baaba ja Ka tuleb sulle kindlasti järele. Pane kõrv vastu maad ja kui sa teda tulemas kuuled, viska rätik maha. Sellest tekib lai jõgi. Kui ta jõe ületab ja sulle järele jõuab, pane kõrv uuesti vastu maad. Kui kuuled teda tulemas, viska kamm maha. Sellest tekib paks mets. Ta ei saa tihedalt kasvavatest puudest läbi. Tütarlaps kuulas kassi õpetussõnu ja jooksis. Jõudnud majast pisut eemale, ründasid teda koerad, aga ta viskas neile värsket leiba ja nad jätsid ta rahule. Edasi joostes tahtsid väravat pauguga kinni lüüa, aga ta valas nende hingedele veidi õli ja need püsisid lahti. Järgmisena aga üritas pajupuu talle okstega näkku lüüa. Tüdruk sõlmis oksad aga paelaga kinni ja pääses mööda. Samal ajal istus kass tüdruku asemel kangastelgede taha kuduma. Baaba ja Ka küsis teisest toast, kas sa kood, kallis õetütar? Kood sa ikka, kullake? Ja kass vastas madalal häälel. Koon, tädike, koon. Nõid jooksis kohale ja nägi, et tüdruk on kadunud. Ta riidles kassiga, et too tüdrukut ei küünistanud. Kuid kass vastas, ma olen sind aastaid teeninud ja sa ei ole mulle kontiga andnud. Tema aga toitis mind singiga. Baaba ja Ka kurjustas samamoodi koerte, väravate ja pajupuuga. Kuid koerad ütlesid, oleme sind aastaid teeninud ja sa ei ole meil isegi kõrbenud koorikut andnud. Tema aga toitis meid värske leivaga. Ja väravad sõnasid, oleme sind aastaid teeninud ja sa ei ole kunagi meie hingedele vetki valanud. Tema aga määris meid õliga. Ning pajupuu vastas, ma olen sind aastaid teeninud ja sa ei ole mulle niidi juppigi sõlminud. Tema aga kinkis mulle paela. Baaba ja Ka hüppas märatsedes oma hiiglaslikku uhmrisse, andes sellele nuiaga hoogu, tõusis ta õhku ja jõudis kiirelt põgenevale tüdrukule järele. Tütarlaps jooksis kiiremini kui kunagi varem. Varsti kuulis ta aga selja taga Baaba ja Ka uhmrit vastu maad põrkamas. Meeleheites meenusid talle musta kassi sõnad ja ta viskas oma selja taha maha rätiku. Sellest laius tüdruku ja Baaba ja Ka vahele varsti sügav jõgi. Tüdruk jooksis aina edasi. Kui Baaba ja Ka ükskord jõe äärde jõudis, karjatas ta pahameelest ja viskas uhmrinuia maha, sest teadis, et ei saa üle nõiutud jõe lennata. Vihaselt suundus ta tagasi oma kanajalgadel maja juurde. Seal kogus ta kokku kõik oma lehmad ja ajas nad jõe äärde. Jooge vett, jooge, käskis ta neid ja lehmad jõid jõe tilgatumaks tühjaks. Siis hüppas Baaba ja Ka uuesti hiiglaslikku uhmrisse ja lendas üle kuiva jõesänge tüdrukule järele. Tüdruk oli juba tükk maad edasi jõudnud ja arvas, et on nõiaküüsist sootuks pääsenud. Kuid peagi nägi ta taevast tumedat kogu enda poole kihutamas ja tema väike süda jättis hirmust löögi vahele. Tüdruk viskas kammi oma selja taha maha ja sellest kasvasid puud. Tekkis mets, mis aina tihenes ja paksenes ja hirmu äratav nõid krigistas hambaid, karjus vihast ja pettumusest, aga kuna ta ei pääsenud tihnikust läbi, pööras ta ümber ja naasis oma majja. Väsinud tüdruk jõudis koju.
Ta jooksis tagasi jõudnud isa juurde, ronis talle sülle ja rääkis, mis oli juhtunud. Kui mees kuulis, et kasuema oli tema tütre saatnud Baba Jagale õhtusöögiks, oli ta nii vihane, et ajas naise majast välja. Edaspidi hoolitseski ta ise oma tütre eest ega lasknud kellelgi talle liiga teha. Aitäh, et kuulasid podcasti Müüdid ja muinasjutud. Kohtume juba järgmisel reedel. Kuulmiseni!